nyang ka geupeubeurangkat Nabi Muhammad deungon bantuan malaikat Jibrail, geuseudiakan burak lé Allah supaya cepat dalam perjalanan. Kenapa? Pakon geujok burak hana geujok makhluk nyang laén meuseu? Ketahuilah dan yakinilah, Allah Ta'ala telah membesarkan kedudukan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maha Suci Allah yang telah membawa di tengah malam, nyang ka geupeubeurangkat Nabi Muhammad deungon bantuan malaikat Jibrail, geuseudiakan burak lé Allah supaya cepat dalam perjalanan. Kenapa? Pakon geujok burak hana geujok makhluk nyang laén meuseu? Kadang na makhluk laén, teutap burak geujok lé Allah, karena burak salah satu makhluk yang paling cepat dalam terbangnya, paling cepat dalam larinya. Pakon geujok fasilitas mewah that, leubeh bak pesawat terbang ipe, leubeh bak pesawat tempur ipe burak nyan, tinggai pesawat di likot. Burak leupah ukeue. Dalam sekejap, meutipék bak pintoe langét. Begitu diék dari Masjid Aqsa, langsong bak pintoe langét. Karena watée teungku singkat, 2 jeuem tinggai. Poh 2 beurangkat, poh 4 beuka trok. Ataupun poh 3 beurangkat, poh 5 beuka trok. Sigohlom suboh, Rasulullah beuka na lom keunoe u bumoe. Perjalanan kon perjalanan pura-pura, perjalanan yang luar biasa. Pakon geumé dari Meukah keudéh u Palestina? Barakna haulah. Barakna haulah geuulang dalam Al-Quran. Allah Ta'ala geuneuk peubeureukat donya nyang geulewat lé Rasulullah. Kon ék nan tok, i bumoe na keubeureukadan. Keudéh u langét, pakon geupeuék u langét? Kon Allah Ta'ala i langét, bék salah. Pakon geupeuék u langét? Linuriyahu min ayatina. Karena Allah Ta'ala geuneuk peuleumah peue atra nyang ka lheueh geupeuna dalam donya nyoe, baik i langét dan di bumoe. Bak malam nyan kheueh mandum geupeuleumah lé Allah bak Nabi Muhammad. Linuriyahu min ayatina. Kenapa Allah memberangkatkan Muhammad begitu jauh dalam perjalanan? Karena Allah banyak ingin memperlihatkan benda-benda yang Allah Ta'ala ciptakan supaya geubri kesenangan, ketenangan kepada Nabi Muhammad. Pakon Nabi Muhammad peureulée ketenangan? Karena Nabi Muhammad juga manusia. Karena itu tahun adalah tahun gundah, tahun susah. Meurentet kejadian. Lheueh meuninggai peurumoh geuh Rasulullah, meuninggai Siti Khadijah, dudoe meuninggai apa na Abu Thalib. Kedua-dua droe ureuëng nyoe adalah ureuëng nyang ambil andil penting dalam perjuangan Rasulullah. Dan nyan alasan nyang manusiawi. Alasan yang sebenarnya, Allah telah mengkehendaki sebelum Muhammad diciptakan, sebelum Allah menciptakan semuanya, Allah telah memastikan Isra dan Mi'raj itu ada, pajan nyan keuh bak malam geumé. Artinya sudah lengkap, sudah ada dalam azalinya Allah.